Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аҟәа аҳабла ҿыц аҟны ахәыҷбаҳча арҵу аиҭашьақәыргылара нап аркуп. Аҟәа ақалақь ахадара абзоурала астудентцәа рзы ибжьарҵеит ауниверситет аҟынӡа ухазгало автобус. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аколлектив агастрольқәа рыманы Нхыҵ Кавказҟа амҩа иқәлеит. Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба аусԥҟақәа инапы рыҵаиҩит ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа рышьақәырӷәӷәаразы. Аҟәа ақалақь хадас дшьақәырӷәӷәоуп Агрба Ҭемыр, Очамчыра араион Кациа Алхас, Гәылрыԥшь араион Ҳаразиа Саид, Гал араион Ԥелиа Константин, Аҟәа араион Ҷыҭанаа Алхас, Гагра араион Ҳагәышь Иури, Афон Ҿыц Оҭырба Ҭемыр, Пицунда Агрба Русҭам. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр Едгар Бениеи афедералтә шәахтә маҵзура анапхгаҩы Даниил Егорови хәыда-ԥсада атехникатә цхыраара аҟаҵаразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Урыстәыла Аԥсны агәаҭара кассатә техникала еиқәнаршәоит, абри атәы аанацҳауеит афедералтә шәахтә маҵзура. Араион ҿыц аҳәынҭқарратә университет ибжьалеит астудентцәа рзы автобус ҿыц. Раԥхьатәи аанҿасырҭас иазалхуп ақьафурҭа «Абырлаш». Идәықәлоит 20 минуҭ 9 рахь. Атранспорт бжьаҵуп Аҟәа ақалақь ахадара абзоурала. Раԥхьатәи ареис асааҭ 8 рзы рҽахьыгӡаны астудентцәа ирыҿцәажәеит ҳҭыхратә гәыԥгьы. Шәахәаԥш анҵамҭа. Ари аҩыза ҳақалақь аҿы иҟамлаӡац, уажәы ижәбо автобус егьырҭ автобусқәа иреиԥшӡам. Шьҭарнахыс астудентцәа алекциақәа ирыгхалаӡом, избанзар, ицәырҵит хаҭала дара мҩанызгало абри ижәбо автобус. Иара хырхарҭак ала иныҟәалоит, аҵарадырра амҩахь ихалалоит. Автобус иагхаз даанхеит, мамзаргьы уаанӡа дышцалоз ддәықәлар акәхоит. Абар раԥхьатәи апассаџьырцәагьы. Аҿарацәа ԥхашьаԥхаҵо рҭыԥқәа ааныркылоит. Шьыжьнаҵы, алекциақәа рахь иццакуа рзы автобус гылоуп аҳабла ҿыц уахьналало ақьафурҭа «Абырлаш» аҿаԥхьа. Ари раԥхьатәи аанҿасырҭоуп. Астудентцәа шәааӡырҩы, асааҭ 20 минуҭ 9 рахь ахыцқәа аус анаулак, амашьына рныҟәцаҩ деихоит ԥхьаҟа. Иманшәалоуп, харантәила улаԥш ақәшәоит, уҩны иавсны ицоит, уҭахызар уақәтәа, иуҭахызар мап ацәкы. Аха уахьӡар уус арманшәалоит, избанзар автобус аџьармыкьа аҟынӡа акәӡам иахьнеиуа, ишиашоу ауниверситет ахь уханагалоит, 15 мааҭ иаԥсоуп, астудент ари ахә изыфеидоуп. Автобус Гәымсҭатәи амҩа ианыланы иахаҵәиуеит аҳабла ҿыц аҩбатәи абжьаларҭахь Лагәлаа имҩаду ашҟа. Уантәи иаақәгьежьааны ихадоу аанҿасырҭа иавсны ақалақь ашҟа ицоит. Уи нахыс атроллеибустә цәаҳәақәа ахьыҟоу Дбар имҩаду ашҟа иахаҵәиуеит автобус, анаҩс Лакоба имҩаду ианыланы ауниверситет аҟынӡа. Даара иаҳҭахын астудентцәа ргәалаҟазаара аилкааразы аԥсышәала ҳрыҿцәажәарц, аха аԥсшәазы мап ҳцәыркит, ианаҳҵеит урысшәала. Я увидела в Инстаграме пост, вот, и мне прислал отец, сказал: «Вот, езжай». Но я поняла, что мне будет так легче добираться, но я планирую каждый день ехать на этом автобусе. Ну, иногда меня вёз отец, либо я сама с нового района. Амашьына рныҟәцаҩ гәаартыла дҳацәажәеит. Рустем Салихов амҩа дашьцылахьеит. Абжьааԥны аҳабла ҿыци аџьармыкьеи дрыбжьоуп. 30 шықәса иус камыжькәа дааиуеит. Шьҭарнахыс шьыжьла астудентцәа иара инапы иануп. Автобус прошёл полное техническое обслуживание. Это наши дети, молодёжь. С ними, конечно, приятно очень. Так что добро пожаловать, все студенты. Табличка «Студенческий, Новый район, АГУ». Пожалуйста. Поступила просьба с администрации города Сухум организовать такой рейс. Всё. Я сказал: «Хорошо, сделаем». Ну, минут через 15, я думаю, мы приедем. Это где-то будет 9:15. Но всё равно время можно скорректировать, я думаю. То есть в любом случае студенты не опоздают на лекцию? Я думаю, нет. Макьаназы амашьына рныҟәцаҩ Рустем дзыԥсахуа димам, аха иаарласны уи аусгьы ӡбахоит. Астудентцәа равтобус ныҟәалоит есымша, аԥсшьара мшқәеи аныҳәа мшқәеи рыда. Ари аҩыза ажәабжь бзиа астудентцәа ирзыҟарҵеит Аҟәа ақалақь ахадара ахьӡала. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Камила Џьапуа-ԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа аҳабла ҿыц аҟны ахәыҷбаҳча арҵо аиҭашьақәыргылара иалагеит. Иахьазы уи акәша-мыкәша Аҟәа ақалақь ахадара арыцқьаратә усурақәа мҩаԥнагоит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҳҭнықалақь аҩныҵҟа зегь раасҭа ауааԥсыра ахьеиланхо ҭыԥны иԥхьаӡоуп аҳабла ҿыц. Араҟа 30 нызқь инарзынаԥшуа инхоит, иҟоу ахәыҷбаҳчақәа азхаӡом. Гәымсҭатәи амҩаду аҿы игылоу ари ахыбра аибашьра ҟалаанӡа араҟа ахәыҷқәа рааӡон, иара хәыҷбаҳчан. Иахьатәи аамҭазы ари аус ауӡом, аха ахыбра аиҭашьақәыргыларазы иҟоу ақәҵара инақәыршәаны акәша-мыкәша аилыргарақәа ирылагеит. Иахьазы араҟа 60 машьына инарзынаԥшуа агәамԥсам ықәгоуп. Иааиуа ашықәс азы хықәкыс ирымоуп ари ахәыҷбаҳча арҵо ҩаԥхьа 150-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа аднакылартә аус ауа аҟаҵара. Абар мчыбжьык инарзынаԥшуа иҵоит ари ахәыҷбаҳча акәша-мыкәша арыцқьаратә усурақәа рымҩаԥгара иаҿуижьҭеи, имаҷым иқәыргахьоу агәамгьы. Ари ахәыҷбаҳча ахыб 2012 шықәса рзы иԥсахын, уи иабзоураны ақәа кылсуам, аҭӡамцқәагьы еиқәханы иҟоуп. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иҳәоит, ари аҭыԥ аҿы ахәыҷбаҳча аартра аҭахны иҟоуижьҭеи акыр шааҵуаз. Иахьазы арыцқьарақәа ҳарҿуп, иаарласны уи аиҭашьақәыргыларазы иахәҭоу азыҟаҵаратә усқәа мҩаԥгахоит, иҳәоит иара. Убри ирыцқьаны, абри агәамсам зегьы ықәганы, аҵиаақәа амаӷ изызҳаз зегь хыҵәҵәаны, нас хәыҷы-хәыҷла аҽазкны, експертиза ҟаҵаны, асмета ҟаҵаны, шәҟәыла еиқәыршәаны ашьақәыргылара ҳалагарц убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟаҳҵарц ҳҭахуп, нас уи зегь зыхҟьо жәдыруеит, иахьа ахәыҷқәа ҳабла ҿыц аҟынтәи абрахь ақалақь ахь ирыман иаауеит, аҭыԥқәа рызхаӡом. Иҳәатәуп ари ахәыҷбаҳча аиҭашьақәыргыларазы ахарџь Аҟәа ақалақь ахадара ахахьы ишаго. Ацхыраара ахьаҭаххо, жәаҳәарада, аҳәынҭқаррагьы адгылара ҳнаҭоит, иҳәоит Автандил Сурманиӡе. Ақалақь ахадара ахахьы иагоит, ахарџь иаго зегьы, нас ҳацхраауа, ишысҳәаз еиԥш, иҟалап, иҵегь ԥыҭҩык убыс ҳақәгәыӷуеит, абри аҩыза аус бзиа ҳгәы иҭоуп ҳаԥхьаҟа. Усоуп ишыҟаз анкьа, абри агазтә аппаратура ҳәа изышьҭаз убырҭ ирыҵанакуан, аха ҳара уҩыза, ишԥашәасҳәари, аҭагылазаашьақәа рацәаны иҳамаӡам ақалақь аҿы, ахәыҷқәа рбаҳча аӡәы идкыланы иго, ма џьара акаҳуажәырҭа алихуа, ма ақьафурҭа алихуа, ҳара зегь раԥхьа иахьа приоритетс иҳамоу ахәыҷқәа изызҳауа убырҭ ишырҭаху рзааигәара ирзыманшәаланы аҟаҵароуп. Гәымсҭатәи амҩаду аҿы игылоу ахәыҷбаҳча ҩ-хагылак амоуп. Аҩныҵҟа акәзар, иҭбааҭыцәӡа иҟоуп, акәша-мыкәша арыцқьаразы аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Аҟәа ақалақь ахадара анапхгара номер 5 аиҳабы Ахра Кәыҵниа иҳәоит, ари ахәыҷбаҳча акәша-мыкәша инхо ауааԥсыра еснагь уи аиҭашьақәыргыларазы аҳәара шыҟарҵоз, иахьа уи алыршахоит ҳәа азгәеиҭеит иара. 30 шықәса ижәдыруеит, аӡәгьы ианимрыцқьо, акагьы анықәимго ишаҟало, избанзар, амаӷ иакны аҵлақәа, ну, иаҟоу зегь агәамсам ахаԥаны, цәгьаԥсышьа аман акәын ишаҟаз, иахьа ижәбоит, ицырцыруа ирыцқьаны, мышкы-ҩымш рыла убри арыцқьарақәагьы ҳалгоит, убри аамышьҭахьы нас иалагоит аиҭашьақәыргылара. Ҳабла ҿыц аҟны ахыбқәа зегьы анырыԥсахуаз аҩнқәа рҟны, ашкол, асадикқәа анаҟарҵоз, убысҟан ахыб ақәырҵеит, анцәа иџьшьоуп ахыб ахьақәырҵаз, абри аргылара игылоу еибганы иаанхеит, ижәбоит шәаргьы, хәыҷык аҩныҵҟагьы абри иаарыцқьаны, нас шьҭа ишьыхны, проводкагьы зегьы иахәҭоу еиԥш иҟаҵаны иургылартә иоуп иара аҭагылазаашьа. Иҳәатәуп, ҳаҳҭнықалақь аҩныҵҟа ахаҿра арԥшӡаразы имҩаԥысуа аусқәа шырацәоу, аҳабла ҿыц иахьаҵанакуа мҩадуқәак аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны ишыҟаҵахо. Цәыббрамза 30 ҳәа амҩақәа иҳамоу аҳабла ҿыц аҿы, убраҵәҟьа иахьа Агрба имҩа, убраҵәҟьа адгьыл иҵоу акоммуникациақәа рыԥсахра иалагахьеит, нас ижәбахьазар акәхап, убригьы ашықәс нҵәаанӡа убрагь амҩақәа ԥшӡаӡа иҟалоит, зегьы рзыҳәан иманшәалахоит, аҳабла ҿыц инхо рзыҳәан. Нас уи адагьы ижәбоит, иахьа уахьцалакгьы ақалақь аҩныҵҟа аҳабла ҿыц ахь уцама, ақалақь агәҭоума иахьа ҳкоммуналтә службақәа аусура ишаҿу, агәамсам ақәгара, рыцқьара, аҵиаақәа рыхҵәара иаҭахым. Убри даара ауаҩы ибартә иҟоуп, иаҳа ҳақалақь цқьахо иалагоит, аҳабла ҿыцгьы убри иаҿуп. Уи аусқәа аанаҳкылаӡом, нас ауаҩы ибартә иҟалахьеит, иҵегь еиӷьхоит ҳаԥхьаҟа. Абас аԥшӡара ҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп, ааԥынра, аԥхынра ааиаанӡа. Убри даара ус бзиоуп иахьа ҳазҿу. Абас ала ахәыҷбаҳча Арҵуҩ ҩаԥхьа иҩныҩраны иҟоуп ахәыҷқәа рыччабжь. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкырамзазы имҩаԥысраны иҟоу аграждантә форум аҽазыҟаҵара иацу аусқәа ирылацәажәеит ари абжьарак ауаажәларратә палатаҟны. Изныкымкәа аиқәшәарақәа мҩаԥнагахьеит. Жәабран 10 рзы аурыс џьынџьуаа реиҿкаарақәа ркоординациатә еидгыла ахаҭарнакцәа ааԥхьара рыман. Излацәажәаз анаҩстәи ҳанҵамҭаҿ. Ауаажәларратә палата ахыбраҟны имҩаԥысуаз аилатәараҟны иеиҿкаау ауаажәларратә форум амҩаԥгара хықәкы хадас иамоу иазааҭгылан еиҭаҳәан, уи аԥҵара шыҟалаз, заҟа хырхарҭа рыла ишьақәгылоу, аурыс џьынџьуаа реиҿкаарақәа ркоординациатә еидгыла ахаҭарнакцәа иреилыркаан. Иахьа иаҳҭааны иҟан Урыстәыла Аԥсны иқәынхо аурысцәа рхеидкылара КСОРС захьӡу. Урҭ, уи ахаҭарнакцәа нас ирзеиҭаҳҳәеит рых-стол гьежьык мҩаԥаҳгар шаҳҭаху, темақәас ирықәгылоу убраҟа, насгьы рызҵаарақәа ҳарзыӡырҩит. Даргьы дара рхаҭала ус рҳәеит, рхы алдырхәар шырҭаху, рых-стол гьежьк, насгьы иара афорум анымҩаԥысуа амшынгьы рхы аладырхәуеит. Аурыс џьынџьуаа реиҿкаарақәа ркоординациатә еидгыла ахаҭарнакцәа азҵаарақәа ахԥа рҵакы ианазыӡырҩ ашьҭахь ирҳәеит, хаҭала даргьы имҩаԥысраны иҟоу афорум аҟны ахалархәра шырҭаху, еиуеиԥшым ажәахәқәа рыла. Избан акәзар, нас даргьы усқәак мҩаԥыргоит, ауаажәлартә усқәа иарҿуп, ишаҳдыруа еиԥш, нас ара иқәынхо аурысцәа ринтересқәа, насгьы Аԥсны иҟоу аԥсҭазаарагьы рҽаладырхәуеит. Ус рҳәеит, иҩны иаҳзааргоит ргәаанагара, убра ианырҵоит аексперт ҳасабла, нас даргьы иҟоуп уа рхаҭарнакцәа убри аус адызло, насгьы ацхыраара изларылшо ала иҟарҵоит ҳәа убас рҳәеит. Ауаажәларратә палата алахәылацәа рҿаԥхьа дҵас иқәгылоуп ауаажәларра зыргәамҵуа еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа рылацәажәара, рыӡбараз амҩақәа раартра. Ауаажәларратә форумгьы ахықәкы хадақәа ируакуп убарҭ азҵаарақәа. Иалху излацәажәаз ахызҵаарак хаз-хазы ауаажәларратә палата алахәылацәа хадара азыруеит. Аурыс џьынџьуаа реиҿкаарақәа ркоординациатә еидгыла аиҳабы Олег Иурченко иҳәеит ауаажәларратә палата имҩаԥнаго афорум алахәхара ишазыхиоу, хаҭала еилыркаарцгьы шырҭаху, уаҟа дара рлагала аҟаҵаразын разнеишьа, еиҳа ииашаны ишаҭаху азын абжьгара. Главное, скажите, чуть-чуть нас сориентируйте, как правильнее, чтобы это не был просто там разговор или обмен мнениями, а была четкая работа, которая была бы полезна именно Общественной палате. Но вот скажите, как их, в какой форме, как лучше, в форме доклада или просто предложение в резолюцию, как это лучше сделать? Ажәахәқәа рыла иқәымгылар ҟалоит, избан акәзар, иқәгылоу шьҭа рсиа хҩаны иҳамоуп, уа зегьы иқәгылартә усгьы аамҭагьы азхаӡом, аха иҩны инарышьҭуеит, иаҳзаарышьҭуеит, нас ҳара аҵыхәтәан абри арезолиуциа ду анҳадаҳкыло, хәажәкыра 12 рзы ҳафорум аҿы, убра алагалақәа дара нас ргәаанагарагьы аныла ҟалоит, хымԥада. Ауаажәларратә палата алахәылацәа имҩаԥыргаз аизара ашҟа ааԥхьара змаз аурыс џьынџьуаа реиҿкаарақәа ркоординациатә еидгыла ахаҭарнакцәа астолгьежьқәа реиҿкаареи ауаажәларратә форум амҩаԥгареи ирылахәхоит. Иара мҩаԥгахоит хәажәкырамза 12 рзын. Алхас Ԥсардиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Нхыҵ Кавказҟа агастрольқәа рыманы амҩа иқәлеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аколлектив. Жәабран 11 инаркны 13-нӡа Тхаԥсаев ихьӡ зху аҳәынҭқарратә академиатә театр асценаҿы иқәгылоит аԥсуа труппа. Иазгәаҭатәуп ари атеатр зегь раасҭа ижәытәӡоу атеатр хадақәа ишыреиуоу. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр агастрольқәа рпрограммаҿы иҟоуп Бернарда Альба лыҩны «Аҳәынҭқар ҟьантаз асду». Иазгәаҭатәуп ҳатеатр Нхыҵ Кавказ агастрольқәа рыманы ишцахьаз 2019 шықәсазы. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аколлектив агастрольқәа рахь Нхыҵ Уаԥстәылаҟа амҩа иқәлеит. 2016-тәи ашықәсазы арҭ агастрольқәа раԥхьатәи гастрольқәоуп ҳара ҳзы. Ҳгәыӷуеит иманшәаланы имҩаԥысып ҳәа, ҳколлектив зегьы ргәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп, уа ҳахьнеиуагьы иаҳзыԥшуп, ахәаԥшцәа рылагьы ҳаиқәшәоуп. Ҳажәларқәеи ҳтеатрқәеи рыбжьара иҟоу аиҩызара аиҭашьақәырӷәӷәаразы ас еиԥш иҟоу агастрольқәа акраҵанакуеит. Аусӡбарҭа аԥсышәала изырцәажәаз раԥхьатәи аӡбаҩ Владимир Ҳараниа ииубилеи азгәеиҭоит. 14 шықәса ӡбаҩыс, 24 шықәса прокурорс, анаҩс дукатс аус иухьеит. Аӡбаҩ занааҭ ари ҳәынҭқарратә маҵуроуп. 14 шықәса неиԥынкыланы Владимир Леиу-иԥа Ҳараниа иреиҳаӡоу аӡбарҭаҿы ӡбаҩыс аус иухьан. Иахьа тәанчара дыҟоуп. Усҟан ари ахыбра еиҭашьақәыргыламызт. Арахь данымҩахыҵуа азиндырахь дышнеиз, истудент шықәсқәа инадыркны еилиргахьаз аусқәа рҟынӡа, зегьы хәыц-хәыц ибла ихгылоит. Арҭ зегьы аӡбаҩ ибиографиаҿы наунагӡа иаанхоит. Владимир Леиу-иԥа дыџьгьардатәуп, ашкол даналга дҭалоит Сибра, Томсктәи ауниверситет азиндырра афакультет. Уи ашықәсан аконкурс ду ҟалеит, аха зегь акоуп, аԥхьаҟа Аԥсны аԥсуа бызшәа ахархәаразы акыр аџьабаа збаз ҳәа зыхьӡ рҳәараны иҟаз азиндырҩы илшоит ауниверситет аҭалара. 5 шықәса аҵара иҵон, анаҩсан Кемеровтәи аобласт ашьаусцәгьауцәа рыԥшаара аҟәшаҟны, нас ақалақь Таштагол апрокуратураҟны ус еилыргаҩыс дыҟан, иааизакны 12 шықәса Аԥсны анҭыҵ. Таштагол, дара ишырҳәо ала, дара ртәала даара иԥшӡоуп, аҩбатәи Швеицариа ҳәа абас иашьҭоуп, аха уа иԥшӡоу аԥсабара шьхароуп, бнароуп, егьуп, абас амадеи ныҵырхуеит убри агород аҟны. Убра аус зуан 3 шықәса. Ну, сҭалаанӡагьы шықәсык иацны сыҟан, ажәакала, зегьы еидкыланы 12 шықәса Сибра саан. Даара ахьҭа ӷәӷәаны иахьыҟоу. Владимир Ҳараниа иҳәоит, еснагь Аԥсныҟа исыхон ҳәа. Аҟәа санамеиԥхыӡуаз ыҟаӡамызт. Есқьынагьы арахь аара сҭахын, аамҭа анааи, сааит. Араҟа зегь раԥхьа снеит аусбарҭақәа рҿы аӡбареи апрокуратуреи. Аӡбарҭаҿы, иреиҳаӡоу аӡбарҭаҿы Шамил Лакоба даан. Ари Аԥсны аиуристра аб, абду, абас уҳәар алшоит, Шамил изыҳәангьы, Мџьыҭ изыҳәангьы аргон. Шамил аҟны саннеи сеиҳәеит, ну, сазҵааит, зегь ҭиҵааит, сдокументқәа дрыхәаԥшит, егьит, уа аус ахьызуаз, ишызуаз егьыс дрыхәаԥшит, аха, ну, иҳәеит, маҷӡак шәааԥшы, иҳәеит. Уа сандәылҵ, иаргьы иҳәеит, уҭахызар, иҳәеит, Мџьыҭ иҟны ухал, иҳәеит. Аргәын. Нас уигь ус иҳәеит, нас иҳәеит, убри ииҳәаз, иҳәеит, ҳаазԥшып, иҳәеит, издыруада акыр ҟалар, ну, апрокуратураҿы иаҳа иуадаҩуп аусура алагара. Дцоит Тҟәарчалҟа, уаҟа акәын анхарҭа ахьимаз усҟантәи аамҭазы. Аха аусура иашьцылаз Владимир Леиу-иԥа иҳәоит, мызкы еиҳаны аҩны дышзымтәаз. Аамҭала акәзаргьы ҳәа ашахтаҿы аусура далагоит. 5 мз аус иухьан, иреиҳаӡоу аӡбарҭахь консультантс аусура диаргоит. Шықәсыки бжаки рнаҩсан, Аԥснытәи апрокуратураҿы аусеилыргара аҟәша аиҳабыс дҟарҵоит. Иреиҳаӡоу аӡбарҭаҿы ӡбаҩыс дҟарҵоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь. Владимир Ҳараниа аҭоурых аҿы даанхоит аԥсышәала аӡбаратә процесс мҩаԥызгаз раԥхьатәи аӡбаҩ ҳәа. Аԥсышәала аӡбара аҟынӡа анеира аҭахыми, сара уи сҽазыҟасҵон саныстудентыз инаркны. Сара хьаас исыман есқьынагьы аԥсуала, аԥсышәала иаҳзымҳәаӡо абарҭ абри аҳәақәа, атерминқәа ҳәа абас есқьынагьы сгәы иҵхон. Есқьынагьы абас ишырҳәо еиԥш наброски ҟасҵон, блокнот аниагәылази. Убысҟан аҵара анысҵоз аахыс сара наброскақәа исымоу ауп иахьагьы. Нас Тҟәарчал саныҟаз, абри ажәар, актәи аҭыжьра ажәар иҭзыжьыз, убри аидкылара салагеит. Уи адагьы аԥсуа ҷкәынцәа ҩыџьа ыҟан убра аԥсшәа зҳәоз ибзианы. Убырҭ ирыдысҵо салагеит, ну, имариаз апрокуратура аҩныҵҟа еилыргашаз рзаҳалқәак рыҭаны аԥсышәала абри еилшәырга ҳәа адҵа расҭон. Иҟарҵон. Иҳәатәыз, урысшәала иҳәатәыз аԥсышәала ирҳәон, ну, адокументқәа еиқәдыршәон. нанҳәамза 2000 шықәсазы. Еизигеит аԥсшәа здыруаз аӡбара аилазаара, апрокурор Рауль Ԥачлиа, аӡбара амаӡаныҟәгаҩ Лиана Еныкь, иара убас адукатцәа уҳәа. Ашьаус азкын Уарча иҟалаз ауаҩшьра. Дызшьыз ижәлоуп Абӷаџьаа. Уи аҷкәын Гәдоуҭантәи аибашьра ашьҭахь уахь дцан дынхеит, уигь Уарча ақыҭа. Иишьыз иара кабардинецын. Аибашьра ашьҭахь абра даангылан, убра, нас, участковый ҳәа абас ишырҳәо еиԥш, убра џьара дахалаԥшуа аҭыԥ дыҟан. Ну, аибашьра ашьҭахь ишыҟаз шәдыруеит, хәыҷык ауаа ршьара иқәҟьаны иҟан, рыжәтә бааԥсны ирыдыркылон, иныржәлак, аибашьра аҟан, егьи аибараԥсра аҟан, абас ибааԥсны ирыдыркылон. Ажәакала, ныҳәан, иарбан ныҳәоу сыздырам, абри ааԥынтәи аныҳәақәа руакы аҽны, абри ақыҭан ахацәа еизан, иржәуан, аибаԥҟара, аҳәара, аҟара аҟынӡа инеит. Кабардинец арҭқәа аниба, нас иҭаҳау ахь дхысуа иҿынеихеит, аибаҟәаҟәара ахьыҟаз. Абарҭ ааиҿаҳан, абраҟа иааимаркын, абџьар икыз имихын, дихсны дишьит. Ну, убри аԥхьаӡа акәны сара сахәаԥшит, аха аԥхьа са сҽазыҟасҵеит. Азакәанқәа срыхәаԥшит. Исԥырхагоу акрыҟоума, исыхәо акрыҟоума ҳәа. Усҟан ҳара аус злаҳуаз акодекс, уголовный кодекс, аус злаҳуаз иҳамаз, аибашьра ҟалаанӡа иҳамаз акәын. Убра избеит 15-тәи ахәҭаҷ. Ара аус нымҩаԥызга ашьҭахьгьы, ну, сара аус сызуазҵәҟьа урҭ, значит, абааԥсыра зҳәомызт, аха агәынамӡара рҳәон, исзаԥшьызгеи сара ҳәа. Ҳара аус злаҳауа иарбан бызшәоу, ҳара ани иоума иаҳзырҵо ҳәагьы абас саҟынӡа иааит. Ну, ажәакала, уи ус иаан. Аӡбаратә процесс аԥсышәала амҩаԥгара, иколлегацәа рыбжьара иаҿагылаз ҟалеит. Ацәажәарақәагьы ахылҿиааит, азиндырҩ иҳәоит, иаҿагылазгьы збызшәа ззымдыруаз аԥсуаа шракәыз. Ус диԥхьоит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Ари сныҩнала, дҩагылан, даасԥылан, снапы сымихит, дааԥышәырччеит. Сыԥсы аасылалт. Сиҳәозеи ҳәа абас сымԥшуеи, нас уажәы ара изгәамԥхазгьы ыҟоуп, ауаа издыруада, ӡәыр дашшыма, гәыбӷан сиҭома ҳәа абас сгәы иаанаганы, абас, нас сыԥсы аасылалт. Днатәан, уара иҟоуҵаз саҳаит, иҳәеит. Исаҳәа акы, иҳәеит, аҭак. Иумаз уара, иҳәеит, наукатә базас, иҳәеит, абри аԥсышәала имҩаԥугартә. Ну, уже научный человек, идыруеит изахьӡу, ииҳәогьы идыруеит дзакәу. Иаразнак исҳәеит. Сара исымоуп схатә жәар, сҳәеит. Макьана иҭымҵыц, абжьы иҭыҵран иҟоуп, сҳәеит. Аиурист терминқәа аԥсшәахь еиҭаганы, сҳәеит. Убри схы иасырхәоит даара, сҳәеит. Нас абас саақәҵан. Нас гены, исҳәеит. Ас ҟаиҵан даасыхәаԥшит. Уи закәи гены? Саҭамзааит, аха, сҳәеит, сара аиаша сҳәеит. Сара Ӡиӡариа ишәҟәаҿы саԥхьеит, сҳәеит, 1866 шықәса рзыҳәан Џьгьардатәи адворианин аӡбаҩцәа имаз Ҳараниа Қәыблыхә дрылахәын, сҳәеит. Ну, иччашьа алаҳан акыр-кыр ҳәа дааччеит. Ибзианы ухы иаурхәеит, иҳәеит. Владимир Ҳараниа иҭижьхьеит аурыс-аԥсуа, аԥсуа-аурыс аиуристтә терминқәа ржәар. Аԥсуа бызшәа аҿиара афонд аҿы имҩаԥысит уи аӡыргара. Владимир Ҳараниа имҩаԥигаз аусура ахә ҳаракны ишьеит усҟантәи Аԥсны анаукақәа ракадемиа апрезидент Шьоҭа Арсҭаа. Аиуристтә терминқәа ржәар ашьақәыргылара абызшәаҭҵааҩы илшаӡом. Ари аҩыза аус ду зымчу азиндырра бзианы еилызкаауа иоуп, уи адагьы абызшәа бзиаӡаны издыруа. Афилологиатә наукақәа ркандидат, академик Алықьса Касланӡиа аусеилыргара аԥсшәахь аиагара апроцесс аҿы даҽа шьаҿак ҟаҵоуп ҳәа азгәеиҭеит. Атәыла ахада ихаҭа аԥсуа бызшәа идыруазар шахәҭоу еиԥш, аӡбаҩгьы хымԥада идыруазароуп, иҳәоит азиндырҩы Владимир Ҳараниа. Иара имҩаԥигахьан хԥа-ԥшьба процесс аԥсышәала аӡбаҩс аус аниуаз. Иџьасшьеит шаҟа иманшәаланы ицоз ҳәа игәалаиршәоит, ари азҵаараҿы азакәан анамыгӡара аҭыԥ амоуп. Аԥсуа бызшәа аԥсы ҭазарц сҭахуп. Ганс иҟоу зехьынџьара аԥсуа бызшәа рхы иадырхәозар сҭахуп. Сара абри адвокатцәа русура салаԥшны ианызба, да, ԥсуаауп иҟоу зегьы, срацәҳауа салагеит. Уара шәа шәаԥсцәаӡами, шәанаџьалбеит? Уара шәа шәцәажәар, шәара шәцәажәа аԥсышәала, аԥсышәала шәыхьча, шәыдышәкылаз ауаҩы. Аӡбаҩ ишиҭаху еилиргааит нас. Азин имоуп, аха аӡәгьы дысзаламыргеит. Ҳаԥсуаауп рҳәоит аԥсацәа зегьы. Са исҳәоит, аԥсуа даԥсуаҵәҟьазароуп. Уи захьӡуи? Уи даԥсуазар, бзиа ибозароуп иԥсадгьыл, дымлакҩакуа. Бзиа ибозароуп ибызшәа. Деигәырӷьауазароуп дахьаԥсуоу. Џьоукы-џьоукы еилыркааӡом. Аԥсуа даԥсуоуп, зехьынџьара егьырҭ амилаҭқәа шыҟоу еиԥш дыҟоуп. Мамоу, аԥсуа даҽа уаҩуп. Абри аԥсадгьылгьы ус баша ирҳәаӡом, алегенда анцәа иҟынтәи иҳаҭәашьоуп ҳәа. Аԥсны Хәсини Кәара иаҩызахоит. Изыхьӡу Хәсини Кәара? Акәара хәыҷы Џьгьарда сахьынхоз иҳавсны ицауа. Аԥхын иҭабоит, аӡын, ақәа анаулак аӡы ҭалоит. Аха сара саб сиазҵааит, сабду сиазҵааит, егьырҭ абыргцәа сразҵааит, дызусҭадаз абри Хәсин ихьӡ зху, акәара зыхьӡаху? Аӡәымзар аӡәы издырӡом. Ихьӡгьы рыздырам, ижәлагьы рыздырам. Иара ахьӡ цоит. Владимир Леиу-иԥа Ҳараниа 12 шықәса аус иухьан ӡбаҩыс, 24 шықәса прокурорс, анаҩс дукатс. Иҭижьхьеит иакымкәа-ҩбамкәа ашәҟәқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы аусеилыргареи ашьаусӡбареи рдокументқәа ақәырԥшқәа, аиуристтә терминқәа ржәар, аӡбаратә усшәҟәқәа рқәырԥшқәа, азинхьчаратә ҿаԥыцышәҟәқәа ҳәа. Аҩбатәи акласс змоу аӡбаҩ ҳәа азшьара имоуп, ианашьоуп аорден Ахьӡ-Аԥша ахԥатәи аҩаӡара. Иахьагьы икьыԥхьымкәа ишьҭоуп аиуристтә терминқәа ржәар ахԥатәи ашәҟәы. Владимир Ҳараниа Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа аҿиара аиуны, иалацәажәо аус алыруа иҟаларц аџьабаа ибахьеит. Аԥсышәала имариамыз аӡбаратә процесс мҩаԥигеит, аха уи ус аӡәгьы иацимҵеит. Дениза Гергиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Сабшалазы. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҩаша жәабран, 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леиуеит, иара убас ақәабаа-сабаа, ҽынла амш бзиоуп, ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит. Ҽынла 4, 10, уахынла 1, 4 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.